Ӟечбуресь! Берлозэ пумиськеммы дырысен ортчиз эшшо одӥг арня. Озьы бере, дыр вуиз выль улон сюресэн, выль куноен пумиськыны, кенешыны. Трос азькылъёс вератэк, сётом солы аслыз мылкыд малпанъёс осьтыны. Туннэ куное Елена Миннигараева. Ӟечбур, Елена. Ӟечбуресь. Мынам нырысетӥ таӵе юанэ луоз. Тань мон малпасько, тон, валасько, тон гожъяськись, тон кылбурчи, тон журналист, но малпасько, нырысетӥ тон всё-таки журналист, дыр. И соин ик юанэ таӵе, вот тани, Инмарен пумиськоно луысалыд ке, и одӥг юан сётоно луысалыд ке солы, вот кыӵе юан сётысалыд? Туж секыт юан, нырысетӥез ик. Мон соин пумиськысал ке, вот мон юасал, малы тон куддыръя басьтӥськод со адямиосты, кудъёсыз тужгес но кулэ кадь та улонлы, тужгес но сыӵе, ну, дунчокыт адямиос куддыръя, шуо, о ведь. Сое мон быдэс улытозям со юанлы валэктон сётыны уг быгатӥськы, мон юасал, малы. А нош Лена Миннигараева, Лена Миннигараевалы кыӵе юан сётысалыз? Ачим аслым-а? А мон юасал, может быть, со али сыӵе вакыт, о ведь, мон али синмыным ачим аслэсьтым юасал, нош шонер-а сюрес тон быръид, кызьы сюресъя, кыӵе сюресъя тон мынӥськод, о ведь, та юанэз мон сётысал аслым. А тон ӵем-а сётӥськод аслыд со юанэз? Уг. Егит дыръя вал трос пӧртэм малпанъёс, и вал малпанъёс воксё мукет сюресъя мыноно, о ведь. Кызьы мон та удысэ шеди, али малпасько, мон валасько, кызьы мон отчы шеди, о ведь. Но мынам мукет вал малпанъёсы ук. Елена Миннигараева пичи дыръяз журналист луыны уг малпаськы вал? Уг. Мынам ӧй вал ноку сыӵе малпанэ, пичи дыръям луо журналист шуыса, мынам туж потэ вал луэме врач. Больницаысь врач ӧвӧл, кудӥз укол пуктылэ, кудӥз таблеткаосын эмъя, о ведь. Хотя пичи дыръям мон ӵемгес, ну, ӵем висьылӥсько вал, но мынам вал врачлэн мукет малы ке но сыӵе тусыз, со врач, кудӥз доры адямиос лыкто, и со таблеткаосын уг, со кылыныз но эмъя, со турынъёсты но. Мон туж трос тодӥсько вал турынъёсты, мынам нуисько вал быдэс сыӵе подшивка. Мон яратӥсько вал соосты бичаны, ваньзэ тодӥсько вал, гербарий нуисько вал. И котькуд турынэз, кызьы соин эмъяськоно, кызьы ке тодӥсько-а, мар-а вал, мыным со туж яра вал. Вал на мынам дышетӥсь луон мылкыды но, конечно. Папае шуэ вал, конечно, врач. Со шуэ вал, укол ке но пуктыны быгатод пересьмон нуналамы. Но мон со вакытлы уже озьы пӧрмиз, кутски гожъяськыны. Эшъёсын шудӥськом, и мыным со шудонъёс, пӧртэм кыӵе ке но учыръёс, мон соосты гожъясько вал пичи книгаос карыса. Ну, яра вал, суредъёс лэсьтӥськод, о ведь, собере эшъёсылы со книгаосты возьматӥсько вал, соос учко, лыдӟо вал. И со кызьы ке но тазьы, ну, каньылак-а, мар-а мынэ вал, озьы ик со мынысал но, оло, соин кабен йылпумъяськысал но, но озьы луиз. Школаямы усьтӥськиз литературно-творческий кружок. А собере озьы тупаз, о ведь, Пурга гуръёс усьтӥськизы, Пургалан литературно-творческое объединение, сыӵе, Никвлад Самсоновлы йыбырттыны кулэ дыр, ми, сыӵе объединение ас вакытаз усьтэмын вал шуыса, и быдэс районысь сыӵе быгатӥсь, гожъяськыны мылкыд карись пиналъёсты отчы нуллыны кутскизы. Со ведь быгатэ вал кызьы ке но мусояса кадь гинэ вералоз, и тынад тон малпаськод, Ух, кыӵе тон быгатӥд, о ведь. И со шуэ: давай эшшо, давай эшшо мар ке но, вот табере тазьы, тазьы быгатод гожтыны. И со пумиськонъёсты сыӵе возьмано вал, и кызьы ке озьы мон ачим но валатэк гожъяськонэ шеди. И куке со быръён луиз укмысэтӥ классын, кытчы мыным мыныны, тани медицина, о ведь, мар мыным туж тунсыко, тани дышетӥсь луон, а дышетӥсь луон укмысэтӥ класс бӧрсьы кытчы со вал, только Можга педучилище. Мон мынӥ Можга педучилище. Конечно, атае монэн толэзь дыр ӧз вераськы. Со тылэн туж кӧтыз ӝож улэмын вал. И со озьы ик шуиз: мон всё равно тодӥсько вал, тон пырод шуыса, быгатод шуыса, но вот со, мон туж жаляй уже бӧрысь, куке атаймес озьы луиз, со шуакгес улонысь кошкиз, о ведь, мон туж жаляй, соку мон ӧвӧл врач шуыса. Вот ултозям вал нырысетӥ туж зол жалянэ, и мон малпасько вал, луысал ке мон врач, мон быгатысал дыр солэсь со улон вакытсэ кузьгес карыны, и вот солэсь со чагыр малпанзэ, кудӥз солэн вал улон азяз, со мушкась вал, о ведь, солэн вал улон азяз малпанэз одӥг арнялы ке но со май толэзе, о ведь, мушъёсыз доры вуыны. И мон малпасько, мон быгатысал дыр, луысал ке врач, сое поттыны на, но озьы луиз, со малпанзэ мон солэсь быдэстыны ӧй быгаты. Тӥни соку гинэ мон туж жаляй, мон ӧвӧл, ӧй дышетскы враче шуыса. Мон валамъя, тон ведь атай, вот, не анайлэн, атайлэн нылыз. Кызьы тон лэзьыны быгатӥд тӥни та учырез? Со ведь туж секыт. Атайлэн нылыз шуэмысь, будӥкым, но атаймы сыӵе вал, о ведь. Монэ мама туж ӵемысь куаретэ вал, но мон шаянэным мар ке но карисько, мынам пичи дыръям тубамтэ писпу ӧй вал посёлокын, мама куаретэ вал, пимылес но шуэ вал, маке-маке ке, копак атаед кадь но шуэ вал, и со мыным сыӵе ӝож потэ вал. Мон малпасько вал, мынам уг поты атае кадь луэме, пимылес но луэме мынам уг поты, мынам потэ, ну, сыӵе лад-лад нылаш луыса будэме, сыӵе шонер будэ со. И кызьы ке али мон валасько, вот со шаян вакытме тужгес но сыӵе шудо вакытъёс вал шуыса. Со милемыз ноку ӧз жаля уж ласянь, со туж жёстко, сыӵе, ну, ужатэ вал. Кроликъёсты сюдонъя но, тон же пичи ай, тон шудӥськод но куддыръя вунэтӥськод со сярысь, а соосты ялан сюдоно. И атай со берозь ужа бере вал, со туж ӵемысь уйин бертэ вал, одӥг пол ми кӧлӥськом ни вал, а со бертӥз но сюдыны вунэтӥськеммы. И со милемыз сайкатӥз, и со вал нормально, куке 10, 11 часын уйин сайкато пичи пиналъёсты, шуо, тӥляд вал ужды, тӥ сое ӧд быдэстэ, со вал тӥляд ужды. И вал сыӵе учыр, куке ми потӥм бичаны турын. Но мон будэмъя мынам, будӥкым мынам вал, конечно, солы сыӵе отношение туж пушкам, но озьы уг яра шуыса, о ведь. Ну, мукет ласянь атай будэтӥз милям сыӵе ответственность, а мар-а, чувство ответственности, тон басьтӥськид ке уж борды, тон сое кулэ быдэстыны. И сое пичиысен со милям будэтӥз. Мон малпасько, сое ик тодаз, дыр, ваёз мынам выны но, кызьы ке вот озьы. Мон тодӥсько вал, со пушказ туж данъяське, верано вал со сярысь. Со вераське вал соин, соин но мыным ӝож, малы ке шуоно, со туж вераськыны яратэ вал, солэн туж потэ вал вераськемез, но ӵемысь тынад уг луы вал дырыд. Но асме верасько, ведь ӵемысь уг тырмы дыр, эшшо мар ке. А анае со мукетгес, со ӵемысь уд тодӥськы, мар со малпа. Мон ноку но уг тодӥськы, мар солэн сюлмаз. Со уг вера сое. Семья сярысь пумтэм верано луэ, малы ке шуоно, со кужым сётэ. Соин ик ачим вошто дыр темаез, Можга педучилище, университет. Малы журналистика нош? Озьы пӧрмиз, мон студент дыръям ик бызьи, о ведь, пинал вайи. И малы ке но университетын дышетскыкым ини тросэз дышетӥсьёс мыным наукае сюрес сӥзё вал, сыӵе малпанэ вал аслам но мыныны наукае, мургес наукаен вырыны. Собере ньылетӥ курсысен монэ Министерство образования ужаны но ӧтизы вал. Со вакытэ кутскизы удмурт букварь бордын ужаны. Римма Ивановна Данилова, со тодмо сыӵе дышетӥсь, методист, букварьлэн авторез. Со озьы ик мыным вазиськиз: «Лена, тон методикаез туж зол тодӥськод вал. Ойдо, асьмеос букварь бордын ужалом». И мон министерствое но мынӥ вал ни, о ведь, студент дыръяд ик ми тонэ кутом, шуизы вал, котькуд нунал ветлоно но уз луы, но и кызьы ке но букварь бордын ужаны но мон кутски ни вал. Текстъёс люканы кутски, о ведь, кызьы ке пырыны кутски-а, мар-а, вот, Римма Ивановнаен вераськыса ни. Но со вакытэ мон гожъяськисько вал, трос гожъяськисько вал уже газетъёсы и, конечно, «Удмурт дуннее» но гожъяськисько вал трос. Гонорар сёто вал отын, со вакытэ со шӧдскымонгес вал ай, о ведь. И озьы пӧрмиз, куке быръёно луиз, так кытчы мон ужаны мыно. Вот соку министерствоын монэ шуизы: тани таӵе уждун, тани таӵе. А мон лыктӥ «Удмурт дунне» газетэ, жингыртӥ, нырысь жингыртӥ, ну, монэ тодо ни вал, гужемъёсы одӥг-ог мон ужасько вал, и шуизы: конечно, пот. И отын вал чылкак мукет уждун. Со вакытъёсы тросгес, о. И котьма ке но, куке тынад пичи пиналыд кият, со 90-тӥ аръёс, и тыныд, тон валаськод, тынад ӧвӧл на улон интыед но, кузпалыд тынад басьтэ кыкетӥ вылӥ образование, о ведь, со вакытэ. И мон малпай, мон одӥг арзэ ужало «Удмурт дунне» газетын. Кыӵе сямыз луэ Елена Миннигараева, Елена Панфилова синмаськиз Фёдор Миннигараевлы? Маин со бордаз лякиськытӥз? Мон малпасько, Елена Миннигараева туж быръиськись вал. Точнее, Елена Панфилова. Ну, быръиськись вал, о. Но быръиськись но мон туж вазь бызи, мон. Вот маиныз бордаз лякиз? Сое бадьёно ке, сое, вот сыӵе история, ну, сыӵе учыр пӧрме кузё, о ведь. Куке мон гожъяськисько бере вал, дышетскон вакытэ тани гужем гинэ ужаськод, о, «Удмурт дуннеын», отын толэзь, мар, и учкисько одӥг пол «Удмурт дунне» газетын шекыч бамын весь потыны кутскиз кыӵе ке но Фёдор Миннигараев. И мон малпасько, ну вот, удмуртъёс шедиллямтэ ни, бигеръёс табере гожъясько ни, о. И весь учкисько вал, ну, арнялы быдэ Фёдор Миннигараевлэн кыӵе ке но ужъёсыз пото шекыч бамын. И озьы пӧрмиз, со Фёдор Миннигараевен ми кызьы ке, ну, ваче умгес вуылӥське-а, мар-а вал, мынам туж ик сое адӟеме но ӧй вал, но одӥг пол уже вот ӵош дышетскем эше университетын, шуэ, лыктӥз перерыв дыръя, лекциос вискын лыктӥз. Вот пе мынам Вовикелэн, а солэн бадӟым братэз бадӟымгес курсын дышетске, о ведь, группаязы выль пияш лыктэмын. Ойдо пе адӟом. Мон шуисько, уг. Ойдо, ойдо адӟом, шуэ, вот ӝужыт сыӵе пияш, ойдо, ойдо адӟом. А мон со нуналэ вал учкитэк. Ну, айда, компания понна вот мон мынӥсько ещё раз. Ну, суета, о ведь, перерыв. И эше то монэ кыска: адӟид-а, адӟид-а, тӥни пе со тӥни отын пе сылэ. Ну, кытын, кудӥз, ну, вот тӥни соиз, кудӥз сылэ. И мон со шоры учки, вот со ӝужыт кызьы ке, сыӵе чиедгес. И малы ке но вот мон солэсь туссэ но соку умой ӧй адӟы. Но мынам луо куддыръя улонын сыӵе шӧдонъёс, кудъёсызлэсь ачид но кадь кышкаськод, вот со луоз, тон шӧдӥськод, маке но луоз. И куке мон сое адӟи, и мон соку чилектэм кадь йырам, вот улон тӥни та адямиен монэ вуттоз, огазея, ӧй вал малпан, семья кылдоз, яке эшшо мар. Со малпан воксё ӧй вал, но вал сыӵе малпан, что вот тӥни та адямиен ми матысь луом, улон милемыз вуттоз кызьы ке, и вал пушкын сыӵе, кызьы шуод ай, ой, а мынам уг поты. Вот мынам уг поты. Озьы медаз кадь луы, вот. И со сыӵе чилектэм кадь вуиз, и адӟид-а, шуэ со, вот кыӵе потӥз тыныд но. А мон жомам кадь кыӵе ке но ас югдам, васьки, пукси. Мон уг тодӥськы вал со Миннигараев шуыса. Нимзэ но солэсь уг тодӥськы вал, о ведь. Собере уже со эше ик мыным шуиз, вот со Миннигараев, вот со, оказывается, и гожъяське, и кылбуръёс но гожъя, и отын газетын но ужа. И кызьы ке озьы уже «Удмурт дуннеын» ужан вискын ми тодматским, отын сыӵе. Ой, тӧд, маиныз со басьтӥз меда, со сыӵе ӧз бызьылы мон сьӧры, а мар-а. Кин ке вот бызьылэ отын, общежитие азе лыктэ, ӧте 10 пол, но тынад уг поты, тон нош лыктэ маке, сяськаен, эшшо маке. А таиз ӧз бызьылы. А мыным со вал тунсыко сое тодыны. Со эшшо и Башкириысь удмурт, со кыӵе ке но, ну, мукетгес-а, мар-а вал. И соин мон кызьы ке но тазьы шораз учкылӥсько вал, мыным тунсыко потэ вал сое матэгес тодыны, а мар-а. Мон малпасько, тынад ваньмыз вот прям радызъя. И вот дорын радызъя, ӵушкон татын ошемын луыны кулэ бере, татын ошемын луыны кулэ. Вот пукон татын сылыны кулэ бере, пукон татын сылыны кулэ. И мон малпасько, вообще улонъя тынад озьы. А вот нылпи. Тон тодӥськод вал, что тынад вот кык нылпиед луыны кулэ, и всё? Яке тон малпаськод? Тодӥсько вал. Мынам пичи дыръям, покчи классъёсын куке дышетским ай, милям вал туж сыӵе лек дышетӥсьмы, Альбина Александровна, сое али но тодазы ваё гуртын, но со вал туж сыӵе, ну, тодон-валан со умой сётэ вал. И одӥг пол гожтӥм сочинение, кин, ньылетӥ класс вал дыр со, кин мон луысал, мынам волшебной палочка ке луысал, о ведь, мар мон курысал, мар мон карысал. И кин мар гожъямын, кин трос-трос мороженое, кин эшшо маке но. Али мон малпасько, малы мон калыклэсь пӧртэм вылӥськем. Мон гожтӥ, мынам ваньмыз умой улонын мед луоз шуыса, и мынам мед луоз кык пиналы. Мон нылме али учкисько и малпасько, остэ, Инмаре, со туж ӵемысь мон кадь луэ, и мыным юнме ӧвӧл дыр сыӵе укыр правильной ныл сётэмын куддыръя, мон шуисько, ну, озьы уг яра, ӧвӧл, сьӧд но тӧдьы куддыръя луэ, вот куддыръя огшоры улыны кулэ, о ведь. Куддыръя малпало, да, ваньмыз сыӵе мынам интыямын кулэ луыны, мон яратӥсько, куке ваньмыз чебер. Даже вот ӝӧкез, о ведь, ӝӧк вылын но куддыръя монэ семьяосы но куарето, но кӧня тужгес но анае, нош ик адӟиз ке передачаез, шуоз: ну, малы тон татысь татчы со чайникъёсты кыскиськод, ну, малы ке шуоно, тазьы чебер. Вот тазьы солэн, вот тазьы со чебер. И туж важно мыным тани сиён но, огшоры ӝыт пӧраськод, о ведь, ӝог-ӝог ваньмыз со, конечно, лэсьтӥське, но со чебер сётэмын мед луоз. Ӝӧк вылын мед луоз чебер. Со мынам, конечно, вань, мон уг тодӥськы, кытысь сое тӥ шӧдӥды. Да, ну, куддыръя али асме дышетӥсько, куддыръя аналскыны кулэ шуыса. Озьы уг луы, куке ваньмыз идеально. Туж ӧжыт дыр кылиз гожъяськон ӧр сярысь вераськыны, вот, туж ӧжыт дыр. Жаль. Гожъяськон ӧр монэ малы ке уг паймыты. Монэ золгес паймыто кылбуръёс. Сьӧд-сьӧд городын, сьӧд-сьӧд коркан, сьӧд-сьӧд сэргын. Собере кызьы? Лулы курадӟе тӧдьы кыльыны, малы. Вот кылбуръёс соос кытысь ке туж пыдлось, лулысь. Ӧй вал сыӵе, тон пуксиськод но, ай, гожто ай кылбур, мон тодӥсько, туж вань адямиос, кин озьы гожъяське. Но со туж пыдлось, соин-а, мар-а, со мыным туж матын. Проза, кудзэ мон гожъясько, со кема нуллэм мар ке пушкад. Мон асме туж ӵемысь куаретко, жугисько, меӵак верало, малы ке шуоно, мон тодӥсько, мон быгатысал тросгес, о ведь, хотя сал шуыны уг дыр яра, быгатӥськод ке, тон лэсьты, но йырын туж трос малпанъёс, и тон валаськод, тынад ӧвӧл дырыд соосты лэсьтыны. Тон малпаськод, тани быръёно ке пиналъёсыд, семья, яке уж, о ведь, яке личной кыӵе ке но улонэд. Зэмос гожъяськись со, конечно, гожъяськытэк уг быгаты. И тынад пушкад вань сыӵе кӧня ке вазяськон, тынад потэ гожтэмед, но тон уд шедьтӥськы со визьсэ, ку пуксьыны, а гожъяськись муртлы кулэ авансэн дыр. Кызьы одӥг тодмо писатель шуиз, со ини вань тынад ӝыны час дырыд. Ну вот, кылдӥз тынад буш дырыд ӝыны час. Нылкышно одно ик шедьтоз маин со ӝыны чассэ тырмытыны. А гожъяськисьлы со ӝыны час, со уз гес тырмы, малы ке шуоно, со ӝыны прозаез гожъяськоно. Со ӝыны час тынад кулэ луыны авансэн. Мон мед тодом, та ӝыны час дыръя монэ нокин но уз кыскы. Мыным уз жингыртэ ужысь-а, эшъёс-а, эшшо кинъёс ке-а. Уз жингыртэ вот кыӵе ке но юанэн, и мон сое тодӥсько ке, мон уже отчы быдэсак мед кошкыны быгатом. Сыӵе авансэн дыръёсы мынам, ну, уг луо, соос луыло вал куке уйин но, о ведь, али малпаськод, тазалык но кулэ, уйёсы но кӧлоно. И, ну вот, ваньмыз со, ваньзэ со малпаса, а кылбур со, конечно, отын тырме 5 минут но, ӧжытгес но тырме, куке тынад пушкад шуак мар ке но вырӟе, и тынад уг луы сое гожтытэк кельтэмед, и тон сое гожтӥськод. Кузпалды дунъя ӵемысь-а ужъёстэс? Вот тани кылбурчи, гожъяськон удысысь ужъёстэс. Со дорын со вераськисьтэм, о ведь, тани мон тоже туж паймисько вал, кызьы со ас вакытаз со «Лопшо Педор» передачаез нуэ вал, о ведь, диктор луыса но ужа вал, со адямиос малпало вал, солэн ымыз ик дыр уг ворсаськы, милям дорын ӵемысь ымзы уг ворсаськы пиналъёслэн. И картэ мынам кузпалы со туж вераськисьтэм дорын. И куке со вераськыны кутске, паймоно кытӥяз. Со туж шер вера мылкыдзэ, малпанзэ, но со вера ке, солэн со, ну, дунъяське, дуно верамез, о. Мон малпасько вал, со уг тоды, со ӧз лыдӟы, адями тодэ, лыдӟе вылэм, но со уг гинэ вера. Мон тау шуисько, со монэ вала. И куддыръя малпасько, со ведь озьы ик вал туж творческой адями. Мон тодӥсько, кытын ке но солэн вань кутскем юмористической сыӵе детективез. И озьы ик со бабе. Мон тодӥсько, солэн вал озьы ик книгаос поттон мылкыдыз, солэн туж трос архивез, удмурт анекдотъёсын но сюрслэсь трос отын. Но со озьы ик кулэ дыр, и куке тани кемалась ӧвӧл, мон солы куаретӥ вал: ойдо сое ӝутом, маке каром. Со шуиз, со вакыт ӧз вуы на. Ну вот солэн али туж трос, конечно, дырыз ужаз. Ну, мон вот сыӵе, лучше вераса, идеально правильная семья. Мӧзмыт ӧвӧл-а? Ми, малы ке но тросэз малпало, ми туж идеальной семья. Но туж-туж, туж-туж матысь адямиос гинэ тодо, ваньмыз сокем идеально ӧвӧл шуыса, луо туж, туж секыт вакытъёс. Мон идеальной ӧвӧл. Мон туж сыӵе шаян нылпи, эмоциональной луыны быгатӥсько, мон валасько, куддыръя мынам кылы туж вӧсь но карыны быгатэ, мон сое валасько, и бӧрысь ачим туж куректӥсько со пумысен. Кызьы шуод ай, мудройгес луоно-а, мар-а. Всё равно мон малпасько, туж тросэз та улонын потэ кышномурт бордысь, и кышномурт ненег ке но, солы кулэ быгатыны возьыны. Кызьы ке сое, ну, одӥг кыл шедьтыны, мар-а, семьяын гармония, кыӵе ке яратон, со кышномурт бордысь ик потэ. Елена Миннигараева. Али со копаськон вакытэз вуэмын бере Елена Миннигараевалэн выльысь. Елена Миннигараева кылёз-а журналистика удысын, гожъяськон удысын, яке со, мон уг тодӥськы, эмчи, психолог, уг тод, эшшо кин ке но луыны малпаськоз на? Ну, вот со копаськон мылкыдме отӥ туннэ малы ке но буйгатӥды. Татын пукыса, мон малпай, со дыр мынам сыӵе огдырлы, мон малпасько, котькудӥз адямилэн вань дыр сыӵе огдырлы малпанъёсыз. Журналистлэн ужез маин тунсыко? Туннэ тон одӥг адямиен пумиськиськод, ӵуказе мукет, туннэ психологен, ӵуказе врачен, ӵуказе оса дышетӥсен, яке огшоры скал кыскисен, зоотехникен, и тон солэн улонэныз улӥськод кадь. И со туж шудо адями, куке тон яратоно уженыд выриськод, эшшо со понна уждун басьтӥськод. Учком, адӟом, но мон малпасько, ваньмыз луоз интыяз, ваньмыз луоз озьы, кызьы вань, и мынам туж умой уже, туж тунсыко уже, и туж тау шуыны кулэ дыр адӟонлы, сюреслы, кызьы ке озьы монэ берыктӥз. Мыным туж кельше тунсыко адямиосын пумиськылыны. И мон малпасько, азьланяз туж трос на сыӵе адямиос, куке тон азьын пуке одӥг адями, а куке тон соин вераськиськод, и со воксё мукет сямен усьтӥське. Туж бадӟым тау отпускын но ми доры лыктыны дыр шедьтэм понна. Туж бадӟым тау тунсыко валэктонъёс понна. Ну, асьтэлы туж бадӟым тау. Ӟеч луэ. Туннэ куное вал Елена Миннигараева. Ортчоз эшшо одӥг арня, луоз эшшо одӥг пумиськон. Ӟеч луэ.